Shiˍ taw hk'aw g'awˬ ve yaˇ ehˉ awˬ moˍ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 19, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh nyi hk'aˇ suh ve aꞈ kehˉ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. 136 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Suhˍ tawˇ hkawˇ 135 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 13, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ yoˬ. 61 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kuˬ ve hkawˇ leh, ngaˬ bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ sheˍ. 111 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 10, co-e g'a kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve Laˍhkeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve Liꞈ hpu naˍ baꞈ 423, 423, awˬ lawn lonˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 1 te leh 5, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 35, 37 te leh 39 hk'aw lo ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ, shuˍ loˍ k'a laˇ tuˬ ve caˬ nuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ ma Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a biˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve bon gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi le g'a hk'aˬ caˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a biˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve bon gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi le g'a hk'aˬ caˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh kuˬ, yawˇ ve bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ htaꞈ chi htaꞈ htawˇ awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hu, yawˇ htaꞈ piˇ hk'awꞈ tuˬ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˇ hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a biˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve bon gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ nyi le g'a hk'aˬ caˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh kuˬ, yawˇ ve bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ htaꞈ chi htaꞈ htawˇ awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hu, yawˇ htaꞈ piˇ hk'awꞈ tuˬ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˇ hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh kuˬ, yawˇ ve bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ htaꞈ chi htaꞈ htawˇ awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hu, yawˇ htaꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˇ hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˇ hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ca piˇ shaˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ te leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ te peuˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ tcuh yaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e yuˬ laˬ leh g'a taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve lehˬ, i jaˇ k'oˆ htawˇ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui a poˍ hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ lawˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Yaꞈ puiˉ k'o, htuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo law caˬ shiˉ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Law caˬ shiˉ oˇ ve awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve hk'e le, awˬ yaˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yaˇ awˬ shaˉ uiˍ ve hk'e le, yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ htuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'awꞈ yaˇ mvuh la mvuh la leh a, htuꞈ lonˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve to mvuhˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ cheꞈ caˇ peuˬ ve naˇ. Cheꞈ caˇ peuˬ ve a, cheꞈ caˇ peuˬ leh yawˇ kaꞈ te te leh a, caˇ tuˬ a ca leh a, g'a caˇ tuˬ haˍ la ve naˇ neˬ, to mvuhˇ to shaˆ kaꞈ oˇ ve yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui lo k'o, maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, vuiˇ jaˇ kuiˬ hpaw k'ai peuˬ pa taw, oˇ hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu ve naˇ. Yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu ve hk'aˬ hk'e le awˬ hk'aˇ gu le k'oˆ k'o, yawˇ oˇ ve naˇ neˬ, chehˇ haˍ ve pawehˇ te leh a, naˬ ve suh la la ve pawehˇ oˇ hk'e le ve te leh, hk'aˇ ve te naˇ neˬ yawˇ yaˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ ve, kuˬ hk'aˇ ve yawˇ a oˇ ve naˇ neˬ, ngaˬ ga laˇ k'oˆ leh a, oˇ hk'e te kuˬ hk'aˇ ve naˇ. Yawˇ kuˬ hk'aˇ ve oˇ ve awˬ hkawˇ chi a, oˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve to mvuhˇ to shaˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˇ ve ceˇ. K'awꞈ kaˇ leh a, laˇ caˬ shiˉ awˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui cheꞈ caˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ shiˍ kaꞈ oˇ ve naˇ neˬ laˇ caˬ shiˉ kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ oˇ ve chi a, yawˇ a ga laˇ tuˬ awˬ pon oˇ ve naˇ neˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon a kuˬ nyi loˍ ve heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ oˇ hk'e le ve a, yawˇ hui ga piˇ a k'o maˇ cheꞈ caˇ la dawˇ ve naˇ yoˬ maˇ hk'aw. Oˇ hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ, to mvuhˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ hpaw daꞈ jiˬ k'ai leh awˬ hk'e teˇ geh oˇ laˇ caˬ shiˉ naˬ ve te ve oˇ ve, naˬ ve pawehˇ te a k'awꞈ k'ai ve naˇ. Oˇ k'ai leh a, oˇ k'ai ve to mvuhˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ k'ai ve to mvuhˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ a, k'ai ve ceh tiˉ cawˬ leh awˬ k'awꞈ la ve yoˬ maˇ cuˬ naˇ. Laˇ caˬ shiˉ cheꞈ caˇ ve a. Hk'e te leh, oˇ a, laˇ caˬ shiˉ geh lo k'ai ve to mvuhˇ to shaˆ teˇ g'aˇ, yawˇ geh lo maˇ gaˬ la ve heh hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Heh hpuiˇ awˬ yawˇ a tcuhˉ uiˍ naˇ neˬ, teˇ naˬ htaˇ kaꞈ cuˬ tiˍ leh awˬ laˇ caˬ shiˉ ve nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve, oˇ hk'e le ve a yawˇ shiˍ ve naˇ k'o, shiˍ ve pa taw yawˇ maˇ k'ai. Hk'e te leh, laˇ caˬ shiˉ kaꞈ heh hpuiˇ maˇ gaˬ la mawˬ leh a, viˍ teˇ hkeh te leh a tcuh peu ve naˇ, oˇ heh hpuiˇ a, oˇ yawˇ a gaˬ la tuˬ, oˇ yawˇ geh laˬ tuˬ yawˇ oˇ ve kuˬ piˇ te ve naˇ. Kuˬ piˇ leh a viˍ kaꞈ heh hpuiˇ a mawˬ daꞈ ve naˇ k'o yaꞈ k'aw k'aw mawˬ daꞈ leh a viˍ a heh hpuiˇ a hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, laˇ caˬ shiˉ yawˇ chi teˇ hkui yawˇ naˬ zaꞈ ve yawˇ maˇ hpehꞈ la yoˬ. Yawˇ a gaˬ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui to mvuhˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ a kuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e te k'oˆ piˇ te ve naˇ. Teˇ pawˆ heh hpuiˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve a, laˇ caˬ shiˉ naˬ zaꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˬ kaꞈ shaˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tu ceh naˬ k'o naˇ neˬ nyi ma awˬ maˇ naˬ k'o naˇ. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te leh a, k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ leh a, viˍ teˇ hkeh a, laˇ caˬ shiˉ ve hk'e awˬ lawn a maˇ shiˍ shiˍ law k'oˆ ma yawˇ. Heh hpuiˇ awˬ shiˍ ve naˇ yawˇ a tcuhˉ k'o dawˇ hk'aˇ cawˬ hkawˇ yaꞈ ca dawˇ nyi. Oˇ hk'e pa taw, k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ leh a awˬ leh meuˇ htaˇ, viˍ kaꞈ heh hpuiˇ k'oˆ piˇ ve hk'e tawˇ hkawˇ a hk'e na g'a leh a, ve htaˇ k'o laˇ caˬ shiˉ a heh hpuiˇ leh viˍ a teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ la k'o cheꞈ caˇ tuˬ te hkawˇ yawˇ geh. Oˇ hk'e te pa taw, viˍ a heh hpuiˇ k'oˆ piˇ tawˇ hkawˇ a yawˇ k'awꞈ na yuˬ pa taw k'awꞈ dawˇ mawˬ la pa taw, laˇ caˬ shiˉ laꞈ sheh hk'aw ponˬ taˍ ve naˇ. Ngaˬ hk'ai kuiˬ a poˍ ehˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hk'e awˬ lawn ehˉ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e tawˆ le k'o, oˇ naˇ neˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ la ve laˇ, maˇ heˆ k'o hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la ve laˇ, maˇ heˆ k'o chi aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ la ve oˇ hk'e le ve te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ hk'oˆ lo oˇ naˇ neˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo yaˇ e yaˇ nuˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ oˇ ve nyiˇ ca baˆ ca ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh a, heh hpuiˇ hk'e le teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te a yoˬ dawˇ k'o, teˇ daꞈ htaˇ kaꞈ cuˬ tiˍ leh a, dawˇ nyi ve hk'aw lo te puiˉ tuˬ loˍ ve naˇ neˬ, te cawˇ kuiˬ k'o te, maˇ te cawˇ kuiˬ k'o maˇ te, oˇ hk'e le hk'e dawˇ nyi htaˇ, te puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naˍ piˇ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ viˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu leh, awˬ viˉ Htuˇ Shehˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ Htuˇ Shehˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi teˇ g'aˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ hpehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ ve geh teˇ geh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon ca shiˉ ca la ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ piˇ daꞈ k'ai shiˍ htaˇ, leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma g'a veuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 8 te leh 9 hk'a gaˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Daꞈ jaˇ ve uˉ nyiˉ leh shi caˆ lehˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ la piˇ g'a ve hk'e, yawˇ hui maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ la piˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn hk'aˬ hk'e te teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui hk'aw cawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi hk'e le g'a leuˆ yuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e ve hkawˇ htaꞈ ceh maˇ heˆ le ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, shu k'oˆ laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ shaˉ maˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ na-oˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ lonˉ ma yaˇ nehˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ nehˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma g'a teh ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o g'a maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ lonˉ ma na yuˬ puiˉ tuˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a te cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ mawˬ ve le k'oˆ k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve, te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve yuˬ paˍ yuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la kuiˬ, cawˬ teh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ shu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ a laˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˇ te gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu na, shu maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hk'ai ceh te ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chi teˇ hkui maˍ k'o aˬ moˍ k'o le ve, maˇ oˬ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, maˍ ve sheˆ ve geh teˇ geh ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ngaˬ k'oˆ ve nyi ma chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hpawˇ lo ceh maˇ g'a sheˇ leh, ngaˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ piˇ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ law. Ngaˬ maˇ ga piˇ-a k'o kanˉ chi maˇ peuˬ g'a taˍ law. Ngaˬ ga piˇ-a htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ law k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ peuˬ k'o, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ te puiˉ ve k'oˆ ve, ngaˬ peuˬ k'o k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ g'a ga piˇ-a htaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ daꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve ciˇ caˬ uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ htaꞈ maˇ maˇ yehˇ leh, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh awˬ bon tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shu maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ lawn leh caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ daꞈ ve liꞈ cawˇ yehˬ teˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ sha jaˇ leh na yuˬ puiˉ ve liꞈ yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi teˇ g'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh, teˇ nyi hk'e htaˇ shaꞈ ma chaw yawˇ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui chaw hk'a dehꞈ cuˇ caˆ mehˍ k'oˆ piˇ ve, aˬ ma teˇ ceuˬ g'a te ve htawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ, awˬ leh hk'a gaˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ piˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Henˇ peuˬ aˉ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo yawˇ hui chi iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ po oˇ ve htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ k'o, yaˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˇ g'aˆ ve k'oˆ ve, ngaˇ g'aˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ nyi a chi mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ, shaˍ te k'o shaˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ chi kaꞈ maˇ fiˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ nyi a kaꞈ nyi ma k'awꞈ luˬ jaˇ la ve ceˇ. Nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi dawˇ nawˇ la ve, hk'aˬ hk'e te dawˇ nawˇ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ leuˆ-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shaꞈ ma maˍ laˇ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'oˆ maˍ laˇ ve nawˬ leuˆ-oˬ laˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˆ fiˍ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'uiˬ po chi htaꞈ g'aˆ fiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi teˇ hpaˍ duˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ laˇ ve, cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ yuˬ veu leh k'oꞈ e ve, mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo gaˬ leh, yehˬ teˇ yehˬ mawˬ ve yoˬ. G'aˇ jehˇ tuˬ lawˬ piˇ ve yoˬ. A pfuhˍ a pi teˇ ca chehˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon lawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ lawˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh jehˇ tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ lawˇ pfuhˍ a pi chi maˇ shawˉ meuˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ yuˬ laˬ ve mawˇ chi awˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma naˍ shiˍ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ca yuˬ ve yoˬ ceˇ. Ca yuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ ceˬ teˇ hpaˍ keu taˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ lo sheˉ lai ve nyi ma, lawˇ hpaˆ uiˍ ve nyi ma loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awˇ k'ai ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'awˇ k'ai leh mvuhˇ hteˇ la ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, lawˇ pfuhˍ a pi htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ piˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, A pfuhˍ a pi-oˬ, teˇ hkuˇ caˇ k'o teˇ hkuˇ awˬ hk'awꞈ laˇ cawˇ neˬ k'oˆ piˇ ve. Nyi mehˍ le, choˬ kaˬ lo yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ chi lawˬ ve kaꞈ, yeˬ ciˇ jaˇ le awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui mawˇ hk'awꞈ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ le. Yeˬ ciˇ ciˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkuˇ caˇ k'o teˇ hkuˇ hk'awꞈ mehˍ k'oˆ ve, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve hk'aw te lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ pfuhˍ a pi chi maˇ na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'awˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ g'awˬ leh maˇ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a poˍ hk'aw lo suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ ve, pa taiˇ geh gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Pa taiˇ suhˉ jehˬ piˇ ve hk'aˬ hk'e te jeˬ piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chuˇ peh jaˇ ve k'aˉ chuˇ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ te tcuh ve yoˬ. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ suhˍ pawˆ te g'aˬ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mawˇ jeˬ chi lehˬ nawˬ hui ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˆ e tcuh ve yoˬ. Taˆ e leh teˇ taw teˇ hkuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aˉ chuˇ cehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chuˇ kaꞈ peh jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh shiˍ tuˬ yoˬ naˉ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ k'o peh jaˇ ve k'aˉ chuˇ cehˬ teˇ hpaˍ le. Chi hk'e k'o, k'aˉ chuˇ cehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ chuˇ kaꞈ peh jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ naˬ jaˇ-oˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˉ ve yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ leh hk'a gaˬ k'ehˆ mehˍ, awˬ leh hk'a gaˬ k'ehˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ shaˍ laꞈ ma maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ ma g'a te kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi awˬ leh hk'a gaˬ te k'ehˆ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ te g'a taˉ ve k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ lawˇ pfuhˍ k'o k'awꞈ taˆ e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkuˇ gaˬ leh hk'aˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e hk'aˇ laˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, A pi k'o, taˇ hk'awˇ maˇ daꞈ maˇ hk'awˇ gaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ nawˬ maˇ na awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ tiˇ biˬ laˇ ve k'oˆ ce. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ biˬ laˇ ve htaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve, biˬ caˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e laiˉ ceuˬ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo a pi k'o htaꞈ venˇbaˆ ca la ve yoˬ ce. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ laiˉ dawˆ cheˆ sheˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o lehˬ g'a-oˬ, mawˇ jeˬ chi lehˬ yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ yawˇ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ ma maˍ piˇ ve, tawˇ hkawˇ ceh kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve pa taw leh, yawˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te taˍ ve pa taw leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ sheˆ te naˆ miˆ k'oˆ ve le, ngaˬ hui maˇ chaw ve saˍ kaˍ bon cawˬ ve, chi teˇ hkui maˍ k'o a moˍ k'o le ve, maˇ oˬ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ na yuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yaˇ htaˇ hk'a dehꞈ nyi ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ g'a te leh, a yonˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yonˍ saiˆ leh na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, na yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, na yuˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ te k'o maˇ hpehꞈ le, aˬ ma kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ chi maˇ g'a, aˬ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh g'aꞈ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve maꞈ poˍ neˍ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ neˍ maˍ lehˬ, Suˇriˆ chaw ceuˬ, Suˇriˆ jawˇmawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˍ maˍ lehˬ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o maˇ haˍ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e g'a hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve maˇ haˍ mawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ga piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, naꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui teˇ hpaˍ chi maˇ haˍ g'awˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maꞈ poˍ neˍ maˍ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve, a naˍ lonˉ teˇ ceuˬ htaꞈ keuˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ ca bawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ le, g'awˆ g'a laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve, chi ve htaꞈ maꞈ poˍ neˍ maˍ geh lo awˬ ceˬ te tcuh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi kaˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ neˍ maˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi htaꞈ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh g'awˆ e laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ maꞈ poˍ neˍ maˍ chi hk'a dehꞈ na taˍ ve pa taw leh, na e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ k'oˆ piˇ ve chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo k'ai ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˍ ca gu tcuh tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maꞈ poˍ neˍ maˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ ehˍ yawˇ cawˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ ciˍ ma ve teˇ g'aˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na ve yoˬ le. Chi kaˬ lo awˬ ciˍ ma dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw leh, k'ai ve awˬ hk'aw lo ca te ve yoˬ. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ca tuˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ na e ve awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ na e ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve maˇ haꞈ yuˬ gaˇ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ yoˬ law k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ ve chi htaꞈ kaꞈ kaˇ naˍ kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kaˇ paweh te ve, kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ paweh te ve hk'e te hpaw e ve chaw, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ oˬ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ hpehꞈ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ paweh te ve pa taw leh, taˇ te mehˍ, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve tawˇ, maˇ daꞈ mehˍ tcuhˉ g'aꞈ taˇ ca caˇ nyi, taˇ ca lawˇ a nyi k'oˆ piˇ ve, Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ na. Yawˇ hui awˬ pon k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai naˍ maˇ shuˍ le. Taˇ te mehˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ haˉ te mehˍ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi htaꞈ kaꞈ yawˇ hui chaw haˉ caˇ mehˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ hkanˍ yuˬ leh yawˇ hui chaw te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'e leh maˇ na yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo gaˬ k'ai ve yoˬ laˇ hehˉ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ jaˇ awˬ tcuh lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nyi ma a loˍ te ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ le, bvuhꞈ yi kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ jaˇ awˬ ji nyi a nyi maˇ daꞈ ve teˇ deˇ hk'a biˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve yoˬ law k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui chi maˇ na yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chi luˬ ve shoˉ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ law taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ tcuh ve, hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'aꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha taˇ te mehˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ ceh nawˬ, iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ ceh nawˬ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawehˇ ve, tawˇ teˇ hkawehˇ ve chi ve htaꞈ maˇ te biˇ ve htaꞈ pa taw leh aˬ ma te ve le k'o, venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve. Tawˇ teˇ hkawehˇ ve taˇ caˇ mehˍ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ gaˬ la ve. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ ve dawˇ nyi kuiˬ, ngaˬ ve dawˇ ngeh chi ngaˬ ve dawˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, taˇ te mehˍ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ le, yaꞈ shi taˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ, tcuhˉ te a nyi gaˇ jaˇ neˬ k'oˆ ve, te a nyi gaˇ jaˇ neˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ k'oˆ ve, nyi mvuhˇ lawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le. Caˇ nyi gaˇ jaˇ ve le. Iˉ shiˍ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi co e ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ maˇ g'a k'oˆ a le, caˇ nyi gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ, cehˇ sha nyi gaˇ ve, te a nyi gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ, te a nyi gaˇ ve, caˇ nyi gaˇ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ k'oˆ ve, chaꞈ nyi a nyi gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ, chaꞈ nyi a nyi gaˇ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve le k'o, te a nyi gaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ taˇ te mehˍ k'oˆ leh tawˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ peˬ pa la ve leh naˍ vaˇ shuˍ le, theology teˇ hpaˍ g'aꞈ mvuh la ve geh teˇ geh dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ, tuˆ te taˍ naˆ teˇ hpaˍ te a nyi gaˇ ve naˍ vaˇ shuˍ le. Taˇ te mehˍ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ haˉ te mehˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ hkanˍ yuˬ leh g'aꞈ te k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˍ laˇ chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui chi a shaꞈ g'aꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi a hk'e le kaˇ lu pawehˇ hpehꞈ lu pawehˇ na baˬ ve taˇ te le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ tawˇ yuˬ chi yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ leh, daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui chi daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu maˇ hpehꞈ g'a ce ce k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te caˇ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve shaꞈ shaˉ maˇ geh ceh tiˉ maˇ heˆ le. G'aw k'ai kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ suhˍ awˬ hk'aw lo, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chaw lo paˍ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ taˍ uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ leh, henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ, maˇ te gaˇ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, henˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve yaˇ nehˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˉ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, loˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ lawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˍ laˇ ve, shu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ hoˉ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ g'a ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ, teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ-a, chi hk'e te awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ po awˬ ta bon lawˬ laˇ tuˬ ve htuˉ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ le nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ e teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ hk'aw lo caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ chehˇ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha k'aˉ pehˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo awˉ lawˉ peu chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve hkuiˉ muiˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa ci ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e peˬ pa la ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkuiˉ muiˇ hk'a maˇ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaˆ uiˍ lawˇ hpaˆ mvuh, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkuiˉ muiˇ laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, maˇ nyi sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, luˬ la sheˆ la paˇ neˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi shehˉ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, suhˆ chi vaˇ chi teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a hk'e le yehˇ baˬ ve, G'uiˬsha ve hpanˍ taˍ ve hkuiˉ muiˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te te luˬ te sheˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ g'a guˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ poˍ awˬ leuˉ k'ai ve, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ ve geh teˇ geh miˬ paˆ haˉ paˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hkawˇ hk'aˇ hkawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ hpawˇ lo chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇ goˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve hk'a shuˍ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh mawˇ la peuˬ ve, aˬ pfuhˍ a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ gaˇ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, miˬ paˆ haˉ paˆ ve htaꞈ pa taw leh ti keu hk'a keu taˍ ve ti mi heh teˇ hpaˍ paˆ peu-eˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve geh teˇ geh, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ dawˬ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tawˆ-e tcuh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ bon naꞈ laˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, loˍ jaˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ htehꞈ hk'awꞈ lawˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve haiˬ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve laˇ awˬ yanˇ teˇ k'a hpehꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, nehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, aˬ hpawehˇ choˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, aˬ teˇ choˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ zuhˇ k'ai sheˍ htawˇ kaꞈ, bvuhꞈ yiˇ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ biˇ zuhˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo bvuhꞈ yiˇ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, bvuhꞈ yiˇ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hk'e g'a te chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai jaˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e te k'ai ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, luˬ ve shoˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ uˉ peunˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaꞈ yeunˇ g'a leh, a shu g'a te chehˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ taˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la g'a ve daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ heˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ca ve, henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ hpehꞈ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve maˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh ceh te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ chaweh nawˬ htaꞈ g'a veuˇ daꞈ k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh bon lawˬ piˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve luˬ ve shoˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ sheh yuˬ poˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ nyi a shaˉ bon naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ shiˆ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ na yuˬ tawˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ uiˍ la ve geh teˇ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ kaꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha-oˬ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ henˇ k'ai leh, teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˇ g'a chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ k'ai jawˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ tuꞈ hkanˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ leh G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh henˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ ceh awˬ pon ceh maˇ g'a dawˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi paw liꞈ meh liꞈ ciˇ ca teˇ g'aˇ le le ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh ciˇ ca awˬ pon hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ taˍ tuˬ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ bon lehˬ maˇ shuˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ loˍ ve k'o loˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ awˬ bon nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ leh, chi teˇ shiˉ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ g'a te ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo sheh yuˬ nyi aꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ puiˉ haˉ hui ga jaˇ leh lawˬ k'ai taˍ ve bon lawˬ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ aꞈ hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ, teˇ hkawˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ la puiˉ shehˍ hpaˇ, haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve na k'oˍ shehˉ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ po shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le, shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ KLBBS awˬ vuiˬ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˉ peuˬ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˇ yaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ Htuˉ Sheˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ a lehˬ, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Shaˍ ma Laˇ Yeˬ Miˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw paˉ lo teˇ peuˬ laˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mawˇ a ciˉ jiˆ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ciˉ chehˇ taˉ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ maˇ hpaˆ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ pawˆ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, 171. Yawˇ ve awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ awˉ puˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ leh awˇ htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˇ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ ve maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˇ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh shiˍ leh, g'awˇ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ leh co ha g'a tuˬ ponˬ beˆ maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ.